Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Keng kutiba. Ya ayuhan nas ubudu. Ya ayuhan nasu. Ho eling-eling manusa. Ai ahli Makkah tegese ahli Makkah. Wa'budu padha nyembah sira kabeh. Artine ubudu ay wahidu padha nyuwijekno sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh allazi khalaqakum kang dadekake sapa rabbukum kum ing sira kabeh allazi khalaqakum kang dadekake sapa rabbukum kum ing sira kabeh ansha'akum tegese mujudake sapa rabbukum kum ing sira kabeh walam takunu lan ora ana sira kabeh syai'an iku rupa suci-wici wa khalaqa lan dadekake sapa Allah alladzina ing wong akeh min qablikum kang tetep sedurunge sira kabeh la'allakum menawa sira kabeh iku tattaquna iku padha wedi sira kabeh padha takwa sira kabeh bi ibadatihi kelawan ibadah Allah tattaqun wedi iqabahu ing siksane Allah Subhanahu wa taala. Wa la'alla utawi lafal la'alla fil asli ing dalem asale iku lit taradji iku faedah taradji. Wa fi kalamihi ta'ala lan iku tetep ing dalem te Allah Ta'ala litahqiqi iku krana faedah tahqiq allazi dzat sapa Allah iku allazi dzat ja'ala kang dadekake sapa allazi artine ja'ala khalaqa kang dadekake sapa allazi lakum marang sira kabeh al ardo ing bumi didadekake Allah firasyan hale dadi lemek lafal firasyan halun iku dadi hal maknane firasyan bisaton tegese dadi lemek yaftarisu kang digawe lemek apa al ardu aila ghayata tegese ora ana katok iku maujud fis solabati ing dalem atose bumi awil luyunati utawa aluse bumi fala yumkinu mongko ora mungkin apa al istiqraru apa netepi alaiha ing atase al ardu alaiha ing atase al ardu
Wasamaa lan Allah dadekake wasamaa lan ing langit binaan hale dadi payon. Maknane binaan saqfan tegese payon. Atap. Wa anzala lan nurunake sapa allazi minas samai saking langit ma'an ing banyu fa akhraja mongko ngetokake sapa allazi bihi kelawan ma min anwa'is samarati saking pira-pira warnane buah-buahan. Rizqon ing dadi rizki lakum marang sira kabeh. Takuluna kang padha mangan sira kabeh. Takuluna kang padha mangan sira kabeh hu ing rizki. Wa ta'lafuna lan padha makani sira kabeh bihi kelawan rizki dawabakum ing hewan-hewan tumpakan sira kabeh. Mula fala taj'alu mongko aja ndadekake sira kabeh lillahi marang Allah anda dan ing sekutonan. Artine anda dan syuraka ategese sekutonan fil ibadati ing dalam ibadah. Toh wa antum hale utawi sira kabeh iku ta'lamuna iku padha weruh sira kabeh. Padha weruh annahu ing setuhune Gusti Allah iku al-khaliqu iku zat kang ndadekake. Wala yakhluquna lan ora ndadekake sapa syuraka, tidak pernah menciptakan si syuraka. Wala yakunu lan ora ana apa syuraka ilahan iku pangeran. Ilaman kecuali zat sing berhak dadi pangeran. Ilaman kecuali zat artine Allah yakhluqu kang ndadekake, kang menciptakan sapa man. Wa ing kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh fi raibin iku tetep ing dalem mamang ay syakin tegese mamang lima saking perkara nazzalna kang nurunake sapa ingsun Allah ala abdina ing atase kaula ingsun Muhammadin rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma nazzalna minal qur'ani bayani al-Qur'an annahu stuni al-Qur'an iku min indillahi iku saking ngarsane Gusti Allah. Fa'tu mongko nekakno sira kabeh di suratin kelawan sak surat mim mislihi saking sepadane Al-Qur'an ayil munazzali tegese sepadane kang den turunake. Wa min utawi min iku lil bayani krana faedah al bayan. Aihiya tegese utawi surah misluhu iku sepadane Al-Qur'an. Gak bakal iso nandingi gawe sing sepadane Al-Qur'an baik iku fil balaghati ing dalam segi sempurnane balaghoe ibarate wa husnin nazmi lan baguse susunane wal ikhbari lan uliye memberi kabar anil ghaibi saking perkara kang gaib, perkara kang samar.
Wasuratu utawi kang aran surat iku qita'atun iku sebagian laha kang iku tetep keduwe qit'ah awalun utawi awal wa akhirun lan akhir aqalluha utawi luweh sithik-sithik surat iku salasu ayatin iku telu pira-pira ayat. Wad'u lan padha ngundango sira kabeh syuhada akum ing pira-pira pangeran sira kabeh ai ila ai alihatakum tegese pangeran sira kabeh allati ta'buduha kang padha nyembah sira kabeh ha ing allati min dunillahi sakliyane Gusti Allah ai ghairihi tegese sakliyane Allah litu'inakum supaya nulungi membantu ikut membantu nulungi sapa alihatakum kum ing sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh iku shadiqina iku wong kang padha temen fi anna Muhammadan ing dalem setuhune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalahu iku dawuh Kanjeng Nabi ing Al-Qur'an min inti nafsihi saking ngersane pribadine utawa awak dhewene Kanjeng Nabi. Merga wong-wong kafir iki gak percaya nak Al-Qur'an iki dawuh Gusti Allah dianggap karangane Nabi Muhammad. Faf'alu mangko agawe sira kabeh zalika ing mengkono Al-Qur'an. Coba anak awakmu hebat gawe yo sak surat sing padha karonan Al-Qur'an. Toh padahal fa innakum mengkostene sira kabeh iku Arabiyuna iku wong bangsa Arab fusoha yang kang fasih-fasih misluhu sepadane Kanjeng Nabi. Padha-padha wong Arab awakmu yo wong fasih coba gawe sing iso nandingi Al-Qur'an. Walamma ajazu lan nalikane apes sapa kufaru Mekah kafir-kafir Mekah apes artinya tidak mampu anzalika sing mengkono-mengkono gawe sak surat qala ta'ala dawu sapa Allah ta'ala fa illam taf'alu mongko lamun ora agawe sira kabeh ma ing perkara Dzukira kang ting tuntur apa emma awakmu gak iso mampu li ajzikum krana apes sira kabeh walan taf'alulan ora bakal agawe sira kabeh zalika ing mengkon-mengkono mazukir abadan ing dalem selawase lidzuhuri ijazhi krana pertelane uliye ngapesake Al-Qur'an i'tiradun iki jumlah mu'taridah karena memang kemukjizatan Al-Qur'an iki i'jaz engko diterang ngguri Fattaqu maka wedya sira kabeh carane wedi bil imani kelawan iman billahi ta'ala kan Allah ta'ala wa annahu lan ngertiya ngertiya nak annahu stune Al-Qur'an ku laisa ora ana apa Al-Qur'an iku min kalamil basyari iku saking omongane manusa kon wedi annara ing neraka neraka iku allati waquduha kang utawi urup-urupane neraka annasu iku manusa al-kufaru kang padha kafir wal hijaratu lan watu
ka asnamihim kaya berhalane kufar minha saking hijarah, yakni ngersake sapa Allah Subhanahu wa taala annaha istrin nar mufritatun iku mufritatul hararati iku banget panase, uttaqatu kang den urupake apa nar bima kelawan barang zukira kang wis den tutur apa ma la kanari dunya ora kaya panase api donya, uttaqatu kang den diurupake apa nar narud dunya bil hatabi kelawan kayu wa nahwi lan sepadane al hatab, uiddat kang dicawisake, huyiat kang disediaake apa annar lil kafirina marang wong kafir. Yu'adzabuna disiksa sapa al kafirin biha kelawan nar jumlatun mustaknafatun iki dadi jumlah mustaknafah, jumlah kang dadi kawitan aw halun lazimatun utawa dadi hal kang tetep. Ayat ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhan nasu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina minkum la'allakum tattaqun. Ayat ini adalah menjelaskan tentang bahwa pokok materi adalah dakwatun nasi jami'an ila aslaini, bahwa manusa niki diajak kepada dua pokok. Yang pertama adalah al-imanu billahi ta'ala, yaitu iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua al-imanu bi khatami rusulihi, yaitu iman kepada Kanjeng Nabi sebagai nabi terakhir. Pokok yang pertama al-aslul awal, pokok yang pertama dijelaskan bahwa al-imanu billahi wahdah, iman dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane ayate ya ayyuhan nasu'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum wa huwa muqtada syahadati alla ilaha illallah, iku maknane kalimah syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Kalimah tauhid. Lah, ini memberi pengertian bahwa al-ikhlas fil ibadah wa tawajjuh biha wahdah, bahwa manusia ini di dalam ibadah harus selalu ikhlas dan menghadap karena Allah Subhanahu wa taala. Al-aslus tsani, pokok yang kedua niku iman kepada siapa? Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bima jaa bihi Rasulullah, dan iman terhadap apa yang dibawa oleh Kanjeng Nabi, artinya Al-Quran, bahwa Al-Quran itu adalah min indillah, bahwa Al-Quran itu turun dari Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan karya Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Lah bagaimana cara kita iman kepada kanjeng Nabi adalah bittiba'i amrihi wajtinabi nahyihi, yaitu dengan cara kita mengikuti perintah kanjeng Nabi, menjauhi larangan-larangan kanjeng Nabi, wa taqdimi ta'atihi wa mahabbatihi. Kita mengkedepankan mahabbah, seneng, cinta kepada kanjeng Nabi. Wa huwa muqtada asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sesuai dengan makna kalimat syahadat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lani orang kalau mau masuk Islam pasti harus syahadat, mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Walidzalika asyara Allah Ta'ala biqaulihi wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mim mislih. Ini kandungan di dalam ayat itu adalah iman kepada kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa pokok yang pertama, dasar-dasar pokok yang pertama yang tertulis di dalam ayat tersebut, bahwa al-aslul awal at-tauhidu wa adillatuhu al-arba'ah. Ada 4 dasar yang tercakup di dalam ayat ini. Adalah yang pertama ad-dalilul awal. Dasar yang pertama adalah nikmatu khalqil insan, yaitu nikmatnya Allah yang besar sekali, yaitu menciptakan manusia. Wal gharadu min khalqihi taqwallah wa ibadatihi. Tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tujuan Allah menciptakan manusia tidak ada lain adalah untuk beribadah. Maka di dalam ayatnya la'allakum tattaqun. Juga ada ayat yang lain, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ini dasar yang pertama. Kenapa kok kita harus ibadah kepada Allah? Yang kedua adalah ad-dalilus tsani. Dasar yang kedua adalah nikmatul ardi allati ta'ishu fawqaha, yaitu nikmat Allah Subhanahu wa taala menciptakan bumi, yang dimana kita ini hidup di atas bumi. Walidzalika asyara. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala memberi isyarah, alladzi ja'ala lakumul arda firasya. Alladzi ja'ala lakumul arda firasya. Ay tastaqiruna 'alaiha wa tantafi'una bil abniyati. Artinya kita ini bisa menetap di atas bumi. Kita bisa mengambil manfaat di atas bumi bil abniyati. Kita bisa mendirikan beberapa bangunan. Betul enggak? Ada membuat rumah yang bertingkat-tingkat. Ini juga di atas bumi. Wazira'ah, kita menanam. Menanam itu di atas bumi atau di atas air? Di atas bumi. Wal harasah,
orang tani, ya, menanam juga di atas bumi. Wa tantaqiluna mim makanin ila makanin akhir, kita bisa pindah dari daerah lain ke daerah lain. Domisili asli umpama orang Sumatera menetap di Jakarta, ada yang Jakarta menetap di Mojokerto, ya, ada yang asli Mojokerto menetap di Bandung, ya. Ini kita bisa pindah. Ini suatu kenikmatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Min wujuhil intifa'. Banyak faktor-faktor kemanfaatan yang ada di atas bumi yang dinikmati oleh manusia. Bisa difaham? Itu senada dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, alladzi ja'ala lakumul arda qararan was samaa'a binaa'a wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum minat thayyibat dzalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Itu dasar nikmat yang kedua, kenapa kita harus mengesahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ad-dalilus salis, dasar yang ketiga adalah nikmatu ja'lis sama'i bina'a. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan langit di atas bumi. Itu suatu kenikmatan yang harus kita syukuri. At-ta'ammul wa tafakkur. Kita harus mikir yo angen. Di sini dijelaskan anna hayatal insani fawqal ardi murtabitatun bis samai, bahwa manusia hidup di atas bumi ini selalu berkaitan dengan adanya langit. Kok iso? Jelas. Wa annahu la yumkinu lil insani ay ya'isha ala wajhi hadhil ardi biduni sama. Jelas. Manusa niki gak iso urip ning gone di atas muka bumi tanpa adanya langit. Bisa difaham sampai sini? Jadi fas-sama'u saqfun lil ardi, diibaratna bahwa langit iku payone bumi. Apa? Payone bumi. Contoh seperti nikmat kasyamsi wal qamari wan nujum. Nikmat adanya matahari, rembulan, bintang-bintang. Wa huwa marfu'atun, dia ada di atas. Sebagaimana kasaqfi fauqal baiti, sebagaimana apa itu atap yang ada di atas bumi. Wal insanu kamalikil baiti, menusa niki kaya wong sing miliki rumah. Mulane dia bisa memanfaatkan anwa'un nabat, bisa memanfaatkan macam-macamnya tumbuh-tumbuhan, bisa memanfaatkan asnaful hayawan, macam-macamnya hewan, wa ghairihima, dan lain sebagainya. Semua itu adalah Allah menciptakan itu, tujuannya adalah yaitu lisolihil insan, untuk kebaikan manusia. Maka di sini disimpulkan fayajibu alaihi ayyashkuro,
kita diwajibkan mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Siapa Allah itu? Man sakhkhara lahu hadhil kainat. Allah itu yang menundukkan semua yang ada di alam raya ini. Bayangno, rino dadi bengi, bengi dadi rino, srengenge asale kawetan terus ngulon. Nggih. Tunduk kabeh dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu harus kita syukuri. Jadi dasarnya kuat. Ad-dalilur rabi', dasar yang keempat, ala wahdaniyatihi ta'ala fi hadhil ayah, bahwa Allah Subhanahu wa taala ini adalah zat yang esa. Ada nikmatul ma', yaitu nikmatnya Allah yang berupa air, yang dimana air itu adalah asasun likulli hayyin, adalah termasuk pokok bagi setiap yang hidup. Mergo sing butuh air iku wong sing urip. Mulane di sini di ayat yang lain, waja'alna minal ma'i kullasyai'in hayy. Bisa difaham? Jadi fala yumkinu li ayyi kainin fil ardi min syajaratin aw nabatin aw insanin aw hayawanin aw tairin ay ya'isha bi ghairi nikmatil ma. Tidak mungkin sing wujud ning gone bumi niki, baik niku buah-buahan, baik itu pohon-pohon, manusia, hewan, burung dan lain sebagainya tanpa adanya air. Maka di sini ayat apa itu? Ayat memberi isyarat wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum aiturzakuna fataqtuna wa ta'ishuna. Dengan adanya air ini kamu sekalian diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kamu sekalian bisa hidup. Kamu sekalian bisa menjadi kuat. Bisa difaham? Maka dengan adanya dasar 4 tersebut, maka Allah menjelaskan fala taj'alu lillahi andada. Ay annallaha alladzi khalaqakum wa razaqakum. Allah yang menciptakan kamu semua, Allah yang memberi rezeki kamu semua, sehingga kamu bisa hidup. Bisa hidup. Lu andai kata udara tidak tunduk kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, enggak ada udara, manusia ya mati semua. Gitu mboten? Gak iso ambekan kabeh. Walidzalika mustahiqul ibadah. Maka Allah Subhanahu wa taala ini adalah zat yang hak untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ayatnya fala taj'alu lillahi andada. Akhir ayat wa antum ta'lamun. Wa antum taisira kabeh iku ta'lamuna. Padha ngerti sira kabeh. Artine ta'lamuna tafarrudahu bil khalqi war rizqi. Kita semua tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang satu-satunya zat yang bisa menciptakan dan memberi rizki. Sapa maneh
sing gawe manusa kabeh nak ora Gusti Allah. Bisa dipaham dalam ini? Mau dijelaskan al-aslul awal, pokok pertama adalah al-imanu billah, iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Pokok dua adalah al-aslus tsani alladzi yaqumu alaihi bihadzal ayataini. Pokok yang kedua yang berkaitan dengan dua ayat ini adalah yaitu al-imanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaitu iman kepada kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah memberi isyarah, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli. Memberi isyarah itu. Ini menunjukkan bahwa ajzul insan bisuratin au mislihi ila yaumil qiyamah. Ini menunjukkan bahwa manusia itu tidak akan mungkin, tidak akan bisa membuat satu surat atau semisal satu surat yang memadai Al-Qur'an. Pertama di sini adalah al-i'jaz fi balaghatihi. Kemukjizatan Al-Qur'an bi uslubihi wa nazmihi. Di tafsir Jalalain dijelaskan bahwa kemukjizatan Al-Qur'an, susunannya, balaghahnya tidak akan bisa ditandingi. Mu'jizun fi ahkamihi wa tashri'atihi, syariatnya, hukumnya, yang dimana mencakup usulul aqaid wal ahkam wal ibadah, tentang pokok-pokok akidah, hukum tentang ibadah, tentang adab, tentang politik, tentang kehidupan kemasyarakatan dan lain sebagainya, yang dimana adalah Al-Quran adalah untuk semua zaman, sesuai dengan zaman. Ini Al-Quran. Maka sampai banyak tafsir-tafsir yang menjelaskan tentang tafsir ilmi. Ada tafsir yang membahas tentang khusus tentang Al-Kaun, ilmu alam, seperti tafsir Ar-Razi. Ada tafsir yang membahas khusus tentang apa itu i'rab Al-Quran, seperti tafsir Al-Asfihani, Raghib Al-Asfihani. Ada tafsir yang membahas tentang hukum, seperti tafsir Al-Qurtubi. Tafsir yang membahas tentang sejarah, banyak lagi tafsir-tafsir, tafsir Sufi, tafsir Isyari, dan lain sebagainya. Kemukjizatan lagi al-mu'jiz bi ulumihi fi kulli syai'. Al-Qur'an ini, di antara kemukjizatan Al-Qur'an adalah yaitu tentang ilmu yang tercakup di dalam Al-Qur'an. Seperti fil insan, masalah manusia. Terkadang anak wong siji nasibe gak podo, bapake ibuke ya tunggal, tapi engko anake kok beda, nasibe ya gak podo. Manusa sakmono iki wateke beda. Ana sing ireng, ana sing kuning, ana sing kuning langsat, nggih. Macem-macem. Hewan juga gitu. Bengoke antarane bengoke wedhus sampai sapi wae gak padha, bentuke ya gak padha. Buah-buahan yo gitu, buah-buahan antara apel ambek jeruk rasane yo gak padha.
Terus faedahe yoga podo. Wan nabat wasyamsi wal qamar wal laili wan nahar wan nujum wabih tentang keilmuan Al-Qur'an niki sampai hari kiamat mengupas tidak akan habis ilmu Allah Subhanahu wa taala, berkembang terus. Niki kemukjizatan Al-Qur'an. Wa mu'jizun fi kulli ma huwa majhulun lil bashari. Juga kemukjizatan di hal-hal yang belum terdeteksi terhadap manusia. Masalah-masalah ilmiah, koyok masalah tsunami, sing iki masalah corona, ya, masalah sejarah-sejarah, masalah dan lain sebagainya, masalah ilmu falak dan lain sebagainya. Kemudian juga mukjizatun bistimali ala akhbaril ghaibi, kemujizatan Al-Qur'an bisa menjelaskan tentang hal yang gaib. Hal-hal yang belum terjadi bisa dikupas oleh Al-Qur'an. Maka zaman semakin akhir semakin terbukti kebenaran Al-Qur'an. Di dalam ayatnya sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahul haq. Jadi semakin zaman semakin akhir akan semakin terbukti kebenaran Al-Qur'an, kemukjizatan Al-Qur'an. Itu kategori al-aslus sani. Maka Allah kemudian menjelaskan fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun naral lati waquduhan nas wal hijarah u'iddat lil kafirin. Pokok materi fa illam taf'alun adalah at-tahaddi bil Qur'an qaimun ila qiyamis saah. Jadi wong kepengin nandingi Al-Qur'an iki tetep terus ono wong sing ingin memalsukan Al-Qur'an, tapi tak akan bisa sampai hari kiamat pun tak akan bisa menandingi Al-Qur'an. Mergo fa illam taf'alu ay lan tu'radu bihadzal Qur'an lan taf'alu ay fil madhi wa fil mustaqbal. Ini termasuk juga kemujizatan Al-Qur'an. Ay annahum la ya'tuna bimisli fil mustaqbal wa hadza min ikhbaril ghaibi. Termasuk kemujizatan lagi adalah menjelaskan bahwa sampai kiamat pun tidak akan ada yang bisa menandingi Al-Qur'an. Ayat ini menjadi dasarnya bahwa di dalam ulumul Qur'an dijelaskan bahwa anna tariqal Qur'an annahu idza dzukiral hukma idza dzakaral hukma dzakaral illah ghaliban. Bahwa susunan Al-Qur'an itu mempunyai kebiasaan bahwa setiap menjelaskan tentang hukum itu menjelaskan tentang elatnya, alasannya. Contoh menjelaskan hukum bahwa u'budu rabbakum dalam ayat tersebut. U'budu rabbakum. Nyembah sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Ketetapan u'budu rabbakum, ketetapan hukum
bahwa kita diperintah untuk nyembah dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala, ini dijelaskan wal illah kaunuhu rabban khaliqan lana walimang qablana. Apa dasarnya kok kita ditetapkan diperintah untuk nyembah Allah Subhanahu wa taala? Karena kaunuhu rabban khaliqan lana walimang qablana. Karena Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang menciptakan kita semua dan menciptakan orang-orang dahulu. Maka redaksi ayatnya allazi khalaqakum walladzina min qablikum. Yang kedua adalah di dalam ulumul Quran dijelaskan bahwa anallaha ta'ala mun'imun 'alal insani kafiron kana au mu'minan. Kata-kata lakum, ya, kata-kata lakum, rizqal lakum. Itu ada ayat fa'akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Kata-kata lakum ini mengandung arti bahwa Allah Subhanahu wa taala ini memberi kenikmatan kepada semua manusia. Kafirun kana au mukminan. Wong kafir ya diparingi Gusti Allah iso mangan, iso ambekan. Betul gak? Bisa menikmati nikmat-nikmat Allah yang ada di bumi, diparingi iso mangan, ngombe dan sak terus. Wong mukmin juga begitu. Jadi lakum. Liqaulihi ta'ala lakum, bahwa Allah Subhanahu wa taala memberi kenikmatan kepada semua manusia, baik itu kafir maupun mukmin. Dasarnya kata-kata rizqal lakum. Karena ini di dunia. Juga di dalam ulumul Quran dijelaskan lagi bahwa ayat ini mengandung annahu yambaghi liman khataba ahadan ayubayyina lahu ma taqumu bihi alaihil hujjah. Bahwa sebaiknya kita di dalam menjelaskan hal-hal sesuatu kepada sesama manusia itu harus ada hujjatul balighah. Itu harus ada hujjah yang jelas, harus ada yang namanya dasar-dasarnya harus ada. Maka di sini fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ini dalam ulumul Quran. Dalam ulumul Quran lagi juga mengandung pengertian annal Qur'ana mu'jizun kullu hatta surah al-wahidah minhu walau kanat qasiratan. Ayat Al-Quran walaupun suratnya pendek itu adalah mu'jiz, mempunyai kemu'jizatan Al-Quran. Masih dalam ulumul Quran annan nara makhluqatun al-an, bahwa neraka iku saiki wis digawe karonan Allah Subhanahu wa ta'ala, sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu halnya ayat yang pada pertemuan yang akan datang, wa basyiril ladzina amanu, surga juga sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dasarnya uiddat. Uiddat itu maknanya apa? Ai huyiat, disediakno. Berarti mengandung makna bahwa swarga neraka iku wis ana. Iki adalah menurut keyakinan ahlu sunnah wal jamaah.
Kalau orang Mu'tazilah tidak meyakini hal tersebut. Kalau orang Mu'tazilah nak saiki swarga mbek neraka kok wis digawe apa wong durung kiamat. Ini orang Mu'tazilah. Tapi kalau orang Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa surga dan neraka sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Teksnya jelas uiddat lil kafirin. Yang bahas surga besok ayat yang terusnya uiddat lil muttaqin. Bisa dipaham ya? Ayat ini menjadi dasarnya bahwa yang pertama adalah wujubu ibadatillahi ta'ala idhiya illatul hayati kulliha. Ayat ini menjadi dasarnya bahwa ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah hal yang wajib. Karena kita hidup, kita ada karena kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini juga menjadi dasarnya bahwa wujubu ma'rifatillahi ta'ala. Kita dianjurkan, wajib kita mengetahui Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam madrasah diniyah ada pelajaran yang namanya aqidatul awam. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, udrah, iradah, dan seterusnya. Ilmu hayat, sama, basar, kalam, qadiron, dan seterusnya. Ini menunjukkan bahwa kita ini harus mengetahui Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai yang namanya Asmaul Husna. Yang ketiga, ayat ini menjadi dasarnya tahrimu syirki saghirihi wa kabirihi zahirihi wa khufyihi, bahwa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah hal yang haram, baik itu syirik kecil maupun syirik besar. Kemudian ayat wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih sampai ayat uiddat lil kafirin. Ini menjadi dasarnya bahwa takriru nubuwati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi isbati nuzulil Qur'ani alaihi. Ayat ini menjadi dasarnya bahwa Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah betul-betul nabi, betul-betul utusannya Allah Subhanahu wa taala, dengan dasar bahwa Kanjeng Nabi adalah yang dituruni Allah Al-Qur'an. Juga menjadi bukti bahwa Al-Qur'an itu adalah firman Allah Subhanahu wa taala, bukan karya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua menjadi dasarnya bahwa ta'akkudu ajzil basyari 'alil ityani bi suratin misli suwaril Qur'an limururi alfi sanatin wa arba'atin wa sittin sinin. Ayat ini juga menjadi dasarnya bahwa yaitu sebagai mengukuhkan atau menetapkan bahwa manusia tidak akan mungkin bisa menandingi Al-Quran. Terbukti sudah lewat 1400 ya, 1400 berapa sekarang?
Sudah 1440 lebih tahun tidak ada orang yang bisa menandingi Al-Quran. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman walan taf'alu. Bisa dipaham ya? Yang terakhir ayat ini menjadi dasarnya an-naru tattaqi bil iman wal amalis sholih. Bahwa cara kita takut kepada neraka Allah Subhanahu wa ta'ala adalah dengan iman dan dibuktikan dengan amal soleh. Dan menjadi dasarnya bahwa neraka itu sudah ada, sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, melainkan orang-orang Mu'tazilah. Sudah besok menjelaskan tentang wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anharu kullama ruziqu minha min samaratir rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha walahum fiha azwajum mutahharatu wa hum fiha khalidun. Besok menjelaskan tentang balasan-balasan orang yang iman dan amal soleh, bagaimana gambaran bentuk surga, bagaimana gambaran bidadari yang ada di surga, dan bagaimana gambaran buah-buahan yang ada di surga. Pada pertemuan yang akan datang dijelaskan. Shadaqallahul azim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairin khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa bali maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami rabbi fanfa'na bi barakatihim ودين الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. الفاتحة. بسم الله صراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.